Da'nyeic Ko^lin^to da'3 zaang. Domh hoc dauh weic Giduc maaih njang-laangc haic nyei kuv fienx gong orn hnyouv. Baulo gorngv Tin-Hungh bun kuv fienx nyei gong hiaangx jienv mingh. Ninh dorh Lomaa mborqv jaax hingh nyei baeng, houc jienv bieqc zingh nyei jauv daaih gorngv beiv. Liuz naaiv zaang oix gorngv taux Tin-Hungh ganh bun ninh maaih leiz zunh kuv fienx. Jiex mingh da'1 yiemc, ninh gorngv hniev nyei gorngv, Naaiv meih mbuo haiz hnangv yie mbuo bungx waac-maux aengx ceng yie mbuo ganh fai? Meih mbuo buatc yie mbuo hnangv maaih deix mienh nor, qiemx zuqc fienx bun meih mbuo hiuv duqv yie mbuo, fai qiemx zuqc meih mbuo fiev fienx bun yie mbuo dorh mingh bun mienh hiuv duqv yie mbuo fai? Baulo hnangv naaiv naaic Ko^lin^to jiu-baang nyei mienh. Ninh oix zuqc dorh jienv cingv ninh wuov dauh Ziouv nyei sou daaih bun ninh mbuo fai? Ninh oix zuqc dorh jienv Tin-Hungh nyei sou daaih bun ninh mbuo mangc gaax, ninh za'gengh zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh fai? Ninh dau, Maiv zeiz. Ninh maiv qiemx zuqc wuov nyungc sou. Jiex mingh da'2 caux da'3 yiemc, ninh gorngv, Meih mbuo ganh zoux yie mbuo nyei fienx, fiev jienv yie mbuo nyei hnyouv, bun zuangx mienh doqc yaac hiuv. Meih mbuo biux mengh meih mbuo benx Giduc nyei fienx jiu bun yie mbuo dorh mingh, se maiv zeiz longc matc fiev wuov la'bieiv-benv, se ziangh jienv nyei Tin-Hungh nyei Singx Lingh fiev jienv mienh nyei hnyouv gu'nyuoz. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh maiv zuqc fiev sou bun mienh hiuv duqv Baulo. Mv baac Ko^lin^to nyei jiu-baang ganh zoux Baulo mbuo nyei fienx, fiev jienv Baulo mbuo nyei hnyouv, bun zuangx mienh doqc yaac hiuv. Ko^lin^to Zingh nyei mienh muangx haiz Baulo zunh kuv fienx, ninh mbuo ziouc goiv hnyouv sienx. Naaic se Tin-Hungh dengv Baulo zoux kuv fienx nyei gong. Baulo cingx daaih haih mbuox Ko^lin^to Zingh nyei Giduc Mienh gorngv, Meih mbuo se benx yie nyei nzaangc, fiev jienv wuov yie nyei hnyouv, bun mienh camv hiuv yaac duqv doqc. Da'4 yiemc, ninh gorngv, Yie mbuo hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc yie mbuo sienx Giduc, ziouc hiuv duqv Tin-Hungh se kaux duqv wuonv nyei. Naaiv za'gengh tengx mbuo hiuv dingc gorngv Ging-Sou se Tin-Hungh nyei waac. Mbuo maiv zuqc bangc haaix nyungc cong-mengh daaih zaah mangc gorngv zeiz Tin-Hungh nyei waac nyei fai. Mbuo hnangv haaix nor zaah duqv cuotv gorngv mienh njaaux nyei se zeiz maiv zeiz Tin-Hungh nyei waac? Maaih nyungc hec nyei za'eix tengx mbuo zaah mangc nyei, se mangc gaax ninh mbuo njaaux nyei waac zoux cuotv haaix nyungc. Hnangv maaih mienh gorngv oix hiuv haaix nyungc kuv fai maiv kuv, se kungx oix zuqc seix nyanc. Hnangv yiem Singx Nzung 34 zaang da'8 yiemc, Ndaawitv gorngv, Gunv seix mueiz ziouc hiuv duqv Ziouv se longx haic. Ndaauh kaux ninh nyei mienh maaih orn-lorqc. Naaiv se Tin-Hungh oix bun meih seix mangc ninh nyei waac. Jiex mingh da'5 yiemc gorngv, Yie mbuo maiv zeiz funx yie mbuo ganh maaih haaix nyungc banh zeic zoux naaiv nyungc gong. Se Tin-Hungh bun yie mbuo maaih banh zeic zoux. Baulo gorngv nyei waac bun mbuo hiuv duqv ninh yaac benx yietc dauh mau nyei mienh. Mv baac yiem Da'nyeic Ko^lin^to 12 zaang da'10 yiemc, ninh yaac haih gorngv duqv gorngv, Weic zuqc yie haaix zanc mau, wuov zanc yie ziouc henv aqv. Tin-Hungh maiv zeiz daaih lorz longx haic nyei ga'naaiv, fai lorz maaih banh zeic camv haic nyei mienh daaih tengx zoux Ziouv nyei gong. Se gorngv hnangv naaic nor, Tin-Hungh ziouc maiv haih longc yie caux meih fu-sux ninh aqv. Tin-Hungh longc dongh baamh gen funx daaih mau nyei, faix nyei, maiv longc jienv, baamh gen nqemh nyei, weic Tin-Hungh nyei za'eix haih zoux duqv ziangx daaih. Tin-Hungh ganh bun mbuo maaih banh zeic haih zoux duqv ziangx, bun mbuo beiv mangc siang-ngaengc waac caux loz-ngaengc waac. Hnangv jiex mingh da'6 yiemc, Baulo gorngv, bun yie mbuo haih ei jienv siang-ngaengc waac fu-sux ninh. Naaiv siang-ngaengc waac se yie mbuo maiv zeiz ei fiev daaih nyei leiz-latc zoux. Yie mbuo ei Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux. Fiev daaih nyei leiz-latc bun mienh zuqc daic. Singx Lingh bun mienh maaih ziangh maengc. Mbuo ih zanc se benx Siang-Ngaengc Waac nyei gong-mienh. Yiem naaiv mbuo buatc Loz-Ngaengc Waac caux Siang-Ngaengc Waac maaih nyungc baav maiv fih hnangv nyei. Hnangv Baulo gorngv, leiz-latc dingc zuiz taux daic, Singx Lingh bun mienh duqv ziangh maengc. Yiem Loz-Ngaengc Waac nyei leiz-latc lengc jeiv gorngv taux dingc zuiz-mienh nyei zuiz. Naaic deix leiz dingc mbuo se benx zuiz-mienh zoux zuiz. Ndingh jienv wuov la'bieiv-benv nyei leiz-latc dingc baamh mienh nyei zuiz. Mose duqv daaih nyei leiz-latc maiv zeiz weic tengx njoux zuiz-mienh. Hnangv Baulo gorngv, leiz-latc dingc zuiz taux daic, Singx Lingh bun mienh duqv ziangh maengc. Meih hnamv daaih maaih haaix dauh bangc leiz-latc tengx ninh duqv njoux? Mose ganh zipv leiz-latc daaih yaac maiv tengx ninh ganh haih duqv njoux. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh daix jiex mienh. Ndaawitv Hungh ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux, mv baac ninh corc zoux dorngc leiz-latc nyei. Hnangv naaic mbuo yaac maiv haih kaux leiz-latc bun mbuo duqv njoux. Leiz-latc kungx bun mbuo zuqc daic caux dingc mbuo nyei zuiz. Hnangv da'cietv yiemc gorngv, bun mienh zuqc daic nyei leiz-latc longc nzaangc ndingh jienv la'bieiv-benv. Bun leiz-latc wuov zanc, Tin-Hungh nyei njang-laangc yaac hinc cuotv daaih ziux bun Mose nyei hmien njang-laangc haic. Maiv gunv wuov nyungc njang-laangc haih mitc jienv njiec, I^saa^laa^en Mienh mangc maiv duqv Mose nyei hmien. Yiem Loz-Ngaengc Waac gorngv taux ndingh jienv wuov la'bieiv-benv nyei leiz-latc se 10 diuh lingc. Loz-Ngaengc Waac nyei leiz-latc dingc baamh mienh nyei zuiz taux daic. 10 diuh lingc longx maaih njang-laangc benx Tin-Hungh nyei za'eix. Maiv gunv naaic leiz-latc dingc mbuo nyei zuiz, leiz-latc yaac maiv dorngc haaix nyungc. Mv baac mbuo ganh maaih la'nyauv nyei sic, leiz-latc bun cing mbuo se zuiz-mienh. Tin-Hungh nyei njang-laangc yaac hinc cuotv daaih ziux bun Mose nyei hmien njang-laangc haic. Maiv gunv wuov nyungc njang-laangc haih mitc jienv njiec, I^saa^laa^en Mienh mangc maiv duqv Mose nyei hmien. Mose nyei hmien nyei njang-laangc manc-manc mitc jienv njiec, hnangv da'betv yiemc cingx daaih gorngv. Hnangv naaic, Singx Lingh zoux nyei gong maiv zeiz gauh maaih njang-laangc camv fai? Se gorngv yiem Loz-Ngaengc Waac nyei leiz-latc ndongc naaic maaih njang-laangc, yiem Siang-Ngaengc Waac zungv gauh maaih njang-laangc ndongc haaix camv. Hnangv jiex mingh da'juov yiemc gorngv, se gorngv bun mienh zuqc dingc zuiz wuov diuh jauv ndongc naaic maaih njang-laangc nor, njoux mienh wuov diuh jauv yietc zei gauh maaih njang-laangc. Njoux mienh wuov diuh jauv naaic se mbuo yiem Giduc ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yiem naaiv da'10 taux 11 yiemc yaac gorngv, zinh ndaangc nyei njang-laangc ih zanc maiv njang-laangc aqv, weic zuqc ih zanc maaih gauh njang jiex nyei njang-laangc ziux jienv aqv. Se gorngv haih yiem douc baav wuov nyungc maaih njang-laangc nor, yietc liuz yiem nyei yietc zei maaih njang-laangc. Haih yiem douc baav wuov nyungc maaih njang-laangc, naaic se leiz-latc haih yiem douc baav hnangv. Mv baac yietc liuz yiem nyei se Siang-Ngaengc Waac, dongh Tin-Hungh laengz ziangx nyei ngaengc waac, ndongc haaix nyei njang-laangc. Baulo beiv Mose duqv daaih nyei leiz-latc caux ih jaax hnoi mienh duqv yiem Tin-Hungh nyei en nyei lungh ndiev hnangv. 12, 13 yiemc, Baulo gorngv, Yie mbuo hnangv naaiv nor maaih lamh hnamv ziouc bungx laangc nyei zunh doz. Yie mbuo maiv hnangv Mose oix zuqc longc ndie buang hmien weic bun I^saa^laa^en Mienh maiv haih mangc ninh nyei hmien nyei njang-laangc mitc jienv njiec. Ih zanc Baulo gorngv taux haaix nyungc? Mbuo oix zuqc jangx jienv Mose ninh faaux Sinaai Mbong zipv Tin-Hungh nyei leiz-latc i nzunc. Tin-Hungh bun leiz-latc ninh weic bun I^saa^laa^en Mienh oix zuqc ei jienv zoux tengx ninh mbuo duqv njoux. Mv baac ninh mbuo maiv maaih haaix dauh haih ei jienv zoux duqv. Ninh mbuo cingx daaih zuqc Tin-Hungh dengc zuiz. Mose faaux Sinaai Mbong mingh zipv leiz-latc wuov zanc, Yiutai Mienh yiem ga'ndiev zoux dorngc da'yietv caux da'nyeic wuov deix i diuh leiz-latc, se dongh Tin-Hungh hatc gorngv, cuotv liuz Tin-Hungh maiv dungx zaangc ganh dauh zienh caux maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx. Mose nyei leiz-latc nyei leiz za'gengh njorngh haic, baamz maiv duqv. Haaix dauh zoux dorngc ziouc zuqc ei jienv fiev daaih nyei leiz-latc dingc zuiz aqv. Liemh Mose ganh zungv gorngv, ninh yaac gamh nziex haic, sin zinx jienv yiem, weic zuqc ei leiz-latc nor, m'zing div m'zing, nyaah div nyaah, buoz div buoz, zaux div zaux. Leiz-latc se horpc, dunh yunh yaac cing-nzengc nyei. Mbuo buatc yiem Cuotv I^yipv 32 zaang, I^saa^laa^en Mienh baamz leiz-latc liuz ninh mbuo hnangv haaix nor? Tin-Hungh ziouc mbuox Mose njiec mingh lorz ninh mbuo. Wuov zanc Mose buatc ninh mbuo zoux dorngc da'yietv caux da'nyeic wuov diuh leiz-latc. Mose ziouc maiv gaamv dorh jienv duqv daaih nyei leiz-latc bieqc mingh wuov ndopv-liuh ciangv buangh ninh mbuo. Weic haaix diuc ninh maiv gaamv bieqc mingh? Weic zuqc Yiutai Mienh baamz nyei zuiz. Ninh mbuo zoux jiem-ngongh dorn daaih baaix div Tin-Hungh. Se gorngv ninh dorh jienv leiz-latc bieqc mingh ndopv-liuh ciangv nor, I^saa^laa^en Mienh yietc zungv oix zuqc mietc daic nzengc, weic zuqc ninh mbuo zoux dorngc wuov deix leiz-latc. Liemh zeih oix zuqc dingc zuiz taux daic. Weic naaiv Mose guangc jienv wuov deix 10 diuh lingc nzuonx mingh ndopv-liuh ciangv. Nqa'haav ninh aengx faaux Sinaai Mbong mingh buangh Tin-Hungh da'nyeic nzunc. Yiem wuov tengx mbuo hiuv duqv Mose hiuv laaix I^saa^laa^en Mienh baamz zuiz. Ninh mbuo yietc zungv oix zuqc laaix ganh nyei zuiz zuqc dingc zuiz daic nzengc. Weic naaiv Mose ziouc yiem wuov longc qaqv daux gaux tov Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo. Tin-Hungh ziouc aengx guangc nzunc ninh mbuo nyei zuiz, yaac aengx bun da'nyeic nzunc leiz-latc Mose. Mose ziouc hiuv Tin-Hungh za'gengh korv-lienh mienh. Tin-Hungh za'gengh buangv nzengc domh en. Mose nyei leiz-latc dongh gauh longc jienv jiex se ndopv-liuh caux fongc horc zieqc nyei ga'naaiv. Naaiv se benx bieqc mingh lorz Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv nyei jauv. Weic zuqc maiv maaih nziaamv liouc cuotv nor, Tin-Hungh yaac maiv haih guangc mienh nyei zuiz. Se gorngv maiv cing-nzengc nor, yaac maiv maaih haaix dauh baamh mienh haih duqv buatc Tin-Hungh. Mbuo hnangv haaix nor haih bieqc taux Tin-Hungh nyei nza'hmien? Tin-Hungh ganh koi jauv bun mbuo haih bieqc mingh lorz ninh. Naaiv benx buangv nzengc njang-laangc, yaac benx mbuoqc horngh haic hinc cuotv daaih nyei jauv. Weic naaiv Mose nyei hmien ziouc maaih Tin-Hungh nyei njang-laangc aengv cuotv daaih. Mose yiem Sinaai Mbong njiec daaih wuov zanc, ninh dorh jienv da'nyeic kuaaiv leiz-latc njiec daaih. Naaiv se benx oix zuqc ei jienv zoux caux dingc zuiz nyei leiz-latc. Leiz-latc bun daaih weic aapv baamh mienh oix zuqc ei jienv leiz-latc zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mv baac maiv maaih haaix dauh haih ei jienv Tin-Hungh bun Mose nyei leiz-latc zoux duqv. Leiz-latc corc aengx maaih fongc horc buov zieqc nyei leiz-nyeic, biux mengh Tin-Hungh nyei en, dongh oix zuqc maaih siev maengc zieqc nyei domh en, se Giduc daic mingh aengx nangh daaih nyei en. Baulo dongh benx Faa^li^si Mienh caux yiem leiz-latc ga'ndiev nyei mienh zieqv duqv nyei. Yiem Fi^lipv^poi da'3 zaang da'9 yiemc ninh cingx daaih gorngv, Yaac weic duqv caux ninh juangc maengc ziangh, yie gan Yiutai Mienh nyei leiz-latc zoux, mv baac maiv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yie duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv se weic yie sienx Giduc, se dongh Tin-Hungh ganh bun yie horpc ninh nyei hnyouv weic zuqc yie sienx Giduc. Naaiv za'gengh maaih njang-laangc haic nyei jauv, maaih njang-laangc haic nyei kuv fienx. Leiz-latc se maaih njang-laangc nyei leiz-latc bun mbuo baamh mienh hiuv duqv njoux en. Mv baac mbuo baamh mienh mau jiex ndaangc, maiv haih ei jienv dongh leiz-latc aapv mbuo ei jienv zoux duqv. Naaiv yaac benx nyungc maaih njang-laangc ziangh maengc nyei jauv, dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei. Mv baac baamh mienh maiv haih ei jienv zoux hnangv naaic, cingx daaih benx hnangv mietc zuqc mbuo ganh nyei leiz, weic zuqc mbuo baamh mienh leih Tin-Hungh nyei njang-laangc mi'aqv. Maiv gunv hnangv haaix nor, Giduc nyei maengc biux mengh Tin-Hungh njang-laangc haic nyei en, se tengx zoux bun leiz-latc dunh yunh nzoih yiem Giduc nyei maengc mi'aqv. Giduc ziouc tengx mbuo zoux bun Tin-Hungh a'hneiv, weic zuqc Tin-Hungh longc Giduc tengx mbuo duqv njoux, se Tin-Hungh ganh nyei domh en oix guangc mbuo nyei zuiz, aengx tengx mbuo duqv njoux. Hnangv Mikaa da'7 zaang 18 yiemc gorngv, O Tin-Hungh aac, maiv maaih ganh dauh zienh hnangv meih. Meih guangc meih nzipc daaih zengc njiec nyei mienh nyei zuiz. Meih maiv yietc liuz qiex jiez, weic zuqc meih a'hneiv ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Tin-Hungh maiv maaih za'eix oix mietc nzengc baamh mienh. Hnangv Tin-Hungh mbuox E^se^ken, Ziouv nyei douc waac mienh, yiem E^se^ken 33 zaang 11 yiemc gorngv, Meih oix zuqc mbuox ninh mbuo, Ziouv Tin-Hungh gorngv, Yie ziangv jienv yie ganh nyei maengc laengz, yie maiv a'hneiv orqv mienh daic. Yie a'hneiv orqv mienh guangc nqoi ninh zoux nyei jauv, duqv maengc ziangh jienv. Huin nzuonx maah! Huin nzuonx guangc meih mbuo zoux orqv nyei jauv. O I^saa^laa^en nyei zeiv-fun aah! Meih mbuo fungc oix zuqc daic. Tin-Hungh za'gengh oix njoux baamh mienh. Njoux baamh mienh se zoux bun Tin-Hungh a'hneiv haic nyei za'eix. Naaiv se weic mbuo maaih njang-laangc haic nyei jauv. Mose njiec Sinaai Mbong daaih da'nyeic nzunc wuov zanc, ninh nyei hnyouv maaih orn-lorqc, ninh nyei hmien yaac maaih njang-laangc aengv cuotv daaih njang haic, bun cing maaih nyungc za'eix zoux bun I^saa^laa^en Mienh bieqc mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Naaic se fongc horc zieqc nyei leiz. Mbuo oix zuqc za'gengh hiuv dingc buang jienv Mose nyei hmien wuov kuaaiv ndie, se maiv zeiz weic Mose nyei hmien njang jiex ndaangc ninh mbuo maiv haih mangc. Mv baac weic njang-laangc nyei njang mitc jienv njiec, Mose nyei hmien maaih njang ziux cuotv daaih. Naaiv se maaih njang-laangc nyei, mv baac njang mitc jienv njiec. Jiex mingh 14 yiemc Baulo yaac gorngv, Mv baac I^saa^laa^en Mienh hnyouv ngaengc haic. Taux ih hnoi ninh mbuo haaix zanc doqc loz-ngaengc waac nyei sou, ninh mbuo nyei hnyouv corc hnangv maaih kuaaiv ndie buang jienv nor. Mienh sienx liuz Giduc, wuov kuaaiv ndie cingx daaih duqv zorqv nqoi mi'aqv. I^saa^laa^en Mienh nyei hnyouv yaac hmuangx mingh taux ih zanc daaih. Zinh ndaangc Mose buang hmien wuov kuaaiv ndie, ziouc hnangv kuaaiv ndie buang jienv ninh mbuo nyei hnyouv. Naaic kuaaiv ndie corc yiem wuov nyei, weic zuqc I^saa^laa^en Mienh maiv gaengh buatc Giduc se dongh zoux bun leiz-latc dunh yunh wuov dauh. Ninh mbuo maiv gaengh hiuv duqv Giduc zoux bun leiz-latc nzoih zunh daaih wuov dauh. Weic naaiv ninh mbuo corc yiem hmuangx gu'nyuoz nyei. Jiex mingh wuov zaang mbuo oix buatc ih jaax hnoi nyei zienh zoux bun maiv sienx nyei mienh hnamv nyei jauv hmuangx mingh. Mbuo yaac oix hiuv gorngv weic haaix diuc. Hnangv jiex mingh 15 yiemc gorngv, taux ih hnoi ninh mbuo haaix zanc doqc Mose nyei leiz-latc, se hnangv wuov kuaaiv ndie corc buang jienv hnyouv nor. Ninh mbuo doqc nyei leiz-latc, ninh mbuo hnamv daaih haih ei jienv zoux. Mv baac haaix zanc mbuo doqc loz-ngaengc waac, mbuo ziouc buatc zinh ndaangc Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo za'gengh haiz leiz-latc maiv tengx duqv ninh mbuo. Liemh Ndaawitv Hungh zungv maaih waac naaic Tin-Hungh ziex diuc. Yopv za'gengh gamh nziex. He^se^ki^yaa ninh hiuv duqv ninh ziangh maiv lauh, ninh ziouc huin hmien mingh domh laatc wuov bung qaqv nyiemv. Mv baac mbuo yiem Tin-Hungh nyei en naaiv gitv lungh ndiev, maiv gunv yietc dauh sienx maiv henv jiex nyei Giduc mienh, mv baac ninh za'gengh haih dingc hnyouv taux ninh duqv zipv daaih nyei njoux en, yaac dingc hnyouv sienx kaux Giduc. Tin-Hungh zungv a'hneiv zipv ninh hnangv jiex mingh 16 yiemc gorngv, Mv baac haaix dauh huin daaih lorz Ziouv, wuov kuaaiv ndie zorqv nqoi mi'aqv. Haaix zanc mbuo huin nzuonx daaih lorz Ziouv, Giduc Yesu, buang hmien wuov kuaaiv ndie ziouc zuqc zorqv nqoi mi'aqv. Hoic mbuo baamh mienh nyei jauv se yiem hnyouv hnamv nyei sic. Mbuo m'zing maengh mingh laaix mbuo nyei zuiz. Haaix zanc mbuo za'gengh goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih lorz Yesu Giduc zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, buang hmien wuov kuaaiv ndie ziouc zuqc zorqv nqoi mi'aqv. Hnangv jiex mingh 17 yiemc gorngv, Ziouv se dongh Singx Lingh. Ziouv nyei Singx Lingh yiem haaix, yiem wuov mienh duqv bungx nqoi aqv. Kungx Tin-Hungh nyei Singx Lingh haih zorqv nqoi buang hmien wuov kuaaiv ndie, yaac tengx mbuo hiuv dingc Giduc nduqc dauh hnangv. Yiem naaiv meih longx-longx nyei zaah mangc nor, ziouc buatc Baulo caux Simon Bide dongh joux waac gorngv, hnangv yiem Gong-Zoh da'10 zaang 43 yiemc gorngv, Yietc zungv douc waac mienh yaac tengx ninh zoux zorng-zengx. Ninh mbuo gorngv, Haaix dauh sienx Yesu yaac kaux ninh nyei mbuox, ziouc duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Se gorngv meih mangc loz-ngaengc waac mv baac mangc maiv buatc Giduc nor, Tin-Hungh nyei Singx Lingh ziouc maiv zoux meih nyei fin-saeng, weic zuqc Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh Giduc nyei nyungc-nyungc daaih biux mengh bun mienh hiuv. Tin-Hungh nyei Singx Lingh oix dorh mbuo mingh taux bungx nqoi nyei dorngx, maiv zeiz dorh mbuo mingh bun leiz-latc gunv jienv. Tin-Hungh oix tengx bungx nqoi mbuo yiem leiz-latc ga'ndiev cuotv daaih taux Giduc. Naaiv se Giduc tengx mbuo zoux nyei. Yiem 18 yiemc, Baulo aengx gorngv, Hnangv naaiv, mbuo yietc zungv aengv Ziouv nyei njang-laangc, weic zuqc ndie maiv buang mbuo nyei hmien. Wuov nyungc njang-laangc yiem Ziouv se Singx Lingh daaih goiv yienc mbuo, bun mbuo gunv zoux gunv zuangv ninh, gunv zoux gunv maaih njang-laangc. Naaiv yiemc Ging-Sou za'gengh mbuoqc horngh nyei Ging-Sou. Baulo gorngv taux buang jienv mbuo nyei hnyouv nyei wuov kuaaiv ndie. Haaix zanc mbuo daaih lorz Giduc, wuov kuaaiv ndie ziouc zuqc zorqv nqoi mi'aqv. Mbuo Giduc mienh nyei m'zing njang daaih ziouc mangc buatc, yaac mangc jienv Giduc. Mbuo Giduc mienh yaac haih maaih zuiz daaih buang jienv m'zing. Se gorngv mbuo zoux zuiz, haaix zanc mbuo nyiemc zuiz aengx caux Tin-Hungh jiu tong, ziouc maiv maaih ndie buang m'zing. Mbuo ziouc haih mangc buatc Giduc nyei njang-laangc hnangv mangc gingx nor nqaengc. Liuz mbuo aengx haih mangc Giduc taux mbuo ganh goiv yienc daaih hnangv ninh nor, ziouc haih ziux Giduc nyei njang-laangc cuotv daaih. Naaiv se mbuoqc horngh haic. Ih zanc yiem mbuo nyei maengc zoux bun mienh haih duqv buatc Giduc. Maaih dauh fu'jueiv faix, ninh nyei laangz nyei mbong maaih norm mienh nyei hmien nyei fangx yiem wuov mbong. Yaac maaih gouv gorngv, maaih norm hnoi oix maaih dauh mienh hmien hnangv yiem wuov mbong wuov kuaaiv fangx daaih ceix naaic norm laangz, tengx mienh duqv zipv longx haic nyei fuqv. Naaiv diuh gouv za'gengh dongz naaic dauh fu'jueiv nyei hnyouv. Naaic dauh fu'jueiv ziangh seix nyei hnamv jienv maaih norm hnoi hmien fangx hnangv yiem wuov mbong wuov dauh mienh oix mingh taux naaic, mingh taux ninh mbuo nyei laangz. Ninh ziouc hnoi-hnoi mangc yiem wuov jiex mbong wuov norm hmien nyei fangx, yaac hnamv jienv maaih norm hnoi wuov dauh mienh oix daaih. Hnoi jiex hnoi, hnyangx jiex hnyangx, jiex mingh taux naaic dauh fu'jueiv gox daaih. Maaih hnoi ninh yangh jauv jiex taux yietc norm dorngx. Maaih dauh mienh mangc buatc ninh jiex wuov ziouc nauc nauc nyei heuc ninh daaih aqv loh. Wuov dauh mienh dongh hnangv wuov jiex mbong wuov norm hmien fangx daaih taux aqv. Naaic se ninh yiem faix nyei hnoi-hnoi mangc wuov jiex mbong wuov norm hmien fangx lauh nyei taux ninh gox. Nqa'haav ninh nyei hmien ziouc hnangv wuov jiex mbong wuov norm hmien fangx. Meih oix hnangv Giduc nyei hnangv naaic, oix zuqc longc ziangh hoc mangc Ziouv Yesu. Weic haih cing-nzengc nyei, oix zuqc longc ziangh hoc zanc-zanc mangc meih nyei Njoux Ziouv Yesu. Meih oix cing-nzengc nyei, oix zuqc mangc Ziouv Yesu. Yie za'gengh qiemx zuqc hnangv naaiv. Yie yaac hnamv jienv meih yaac qiemx zuqc nyei. Se mbuo oix zuqc mangc Tin-Hungh nyei waac, mangc Ging-Sou, mbuo ziouc oix buatc Ziouv Yesu se hnangv haaix nor. Mbuo yaac manc-manc oix hnangv jienv ninh mingh.